Bienvenue! Cette section vous montrera comment assembler les rails de bras de sac de la balayeuse à gazon 44 pouces. Commençons par insérer un boulon hexagonal de 5/16 de pouce par 3/4 de pouce pièce 17 dans un rail de bras de sac pièce 4 comme illustré. Vissez ensuite un contre-écrou de 5/15 de pouce pièce 25 sur le boulon et serrez-le à l'aide de vos clés. Répétez ces étapes sur l'autre rail de bras de sac. À présent, faites glisser l'un des rails de bras de sac dans le boîtier de balayeuse comme illustré. Fixez ensuite le rail de bras de sac au boîtier de la balayeuse à l'aide d'un boulon hexagonal de 5/16 par 2 pouces et demi, pièce 15 et d'un écrou nylock de 5/16 de pouce, pièce 21. Serrez l'écrou sans le serrer excessivement. Répétez cette étape et fixez le second rail de bras de sac à l'autre extrémité du boîtier de balayeuse. Fixez maintenant chaque rail de bras de sac aux côtés du boîtier de la balayeuse en vissant un écrou à oreille en plastique pièce 31 sur les extrémités saillantes de chaque boulon. Serrez les écrous à oreille sans les serrer excessivement. La prochaine étape consiste à insérer un dispositif de retenue de pivot pièce 30 dans l'extrémité de chaque rail de bras de sac. Une fois les dispositifs de retenue de pivot installés, faites glisser un ressort de compression pièce 32 dans l'ouverture inférieure de chaque dispositif de retenue. Maintenant que les ressorts ont été installés, nous allons fixer la barre d'attelage pièce 14 à la balayeuse. Pour ce faire, fixez un support de barre d'attelage pièce 8 au-dessus et en dessous de la barre d'attelage. Les languettes de chaque support de barre d'attelage doivent être sur le boîtier de la balayeuse. Fixez ensuite les supports en insérant deux boulons hexagonaux de 5/16 par 2 pouces et demi dans les deux trous situés à l'arrière des supports. À l'aide de deux écrous nylock de 5/16 de pouce, fixez les boulons sous le support inférieur de la barre d'attelage sans trop serrer les écrous. Insérez une rondelle plate de 0,411 pouces pièce 63 sur le boulon avant de 5/16 par 2 pouces et demi et faites glisser la barre d'attelage sur le boulon sous la rondelle. Une fois la barre d'attelage en place, placez une autre rondelle plate sur le boulon avant sous la barre d'attelage. À l'aide d'un écrou nylock de 5/16 de pouce, fixez le boulon avant situé sous le support inférieur de la barre d'attelage sans toutefois le serrer complètement. Serrez maintenant les trois écrous nylock de 5/16 de pouce. Mise en garde, veillez à ne pas trop serrer l'écrou avant afin de permettre au tube d'attelage de pivoter librement. Nous allons maintenant verrouiller la barre d'attelage. Pour ce faire, insérez une goupille d'attelage de 3/8 de pouce par 3 pouces pièce 20 dans le trou central des supports de la barre d'attelage et fixez-la à l'aide d'une goupille fendue de 3/32 de pouce pièce 19. Installez les supports d'attelage. Après avoir fixé fermement la barre d'attelage à la balayeuse. Pour ce faire, insérez d'abord deux boulons de 5/16 par 2 pouces et demi dans les deux trous de la barre d'attelage. Placez maintenant le support d'attelage pièce 12 sur les boulons, puis placez le support d'attelage droit pièce 13. Fixez les supports en place en vissant deux écrous hexagonaux sur les boulons, puis serrez solidement les boulons. La dernière étape de cette section consiste à insérer la goupille d'attelage de 3/8 par 3 pouces pièce 35 dans le trou du support d'attelage supérieur. Placez deux entretoises de 3/4 de pouce pièce 22 sur la goupille, puis insérez la goupille dans le trou du support inférieur. Maintenez la goupille en place à l'aide d'une goupille fendue de 3/32 de pouce, pièce 18. Étape suivante, assemblage du sac de récupération.